Qaplıbaqa, dünyada eñ qadimiy ayvanlardan biridir. Soñki 200 million yıl içinde qıyafeti iç deñişmedi. Qaplıbaqalarnıñ meraqlı hususiyeti bar, aşsız-suvsız tahminen beş yıl yaşap olalar, aslında 150 yaşına yete bileler. Ya qaplıbaqanıñ küçü? Üstünde dört-beş adam taşıp ola, yahşı da qaviy qapı bar. O em duşmanlarından, em de küneşniñ zararlı sıcağından qorçalay. Qaplıbaqalar qarada, deñizde ve tuzsuz havuzlarda yaşaylar. Qırımda da rastkele. Tınç özenlerde bataqlı qaplıbaqanı tapmaq mümkün. Qarada yaşağan ayvanlarnıñ çoqusı ösümlik, deñiz ayvanları ise balıq, baqa aşaylar. Mata-mata, püskülli qaplı baqa. Cenübiy Amerikanıñ şimalinde yaşay. Amazonka ve Orinoka özenleriniñ laylı say suvlarını begene. Oña bir baqqanda, çöplük obasına beñzetesiñ. Özü de balaban oba, çünki qaplı baqanıñ qapı 45 santimetrge yete, çekisi ise 15 kilogramm ola. Olar öz aşı, ufaq balıçıqlar ve baqa başlarını bütünley yutalar. Toymağa bilmeyler. Bir balıqnı aşap yetiştirmey, endi ekincisini yuta ve boğazında tutalar. Dünyada ne qadar acayip ayvanlar bar eken!